malo pe te whangamari ka tuku mai i ka inga. Koe rak whiu i pe, ianga o wakai poku, o wakai ki pōni, uanga whewhe o wakai ki whiu i. O whiwhia wito ke haa sia ke kaya tonga paku whakarata ke sia ke kakai nuku na o mate ki whanua paku whiwhia wito koe. Malo whiwhia nai unga koe ki o anga ki o sio koe ki kai ngai whiawhini. Ko mea kutoka ki na wiloi o ke rotonga mauhoa ki mokopuna o manu o tua. Aia ko hangare ko whiwhina o Isabela. Ko raku whiui, penanga whewhe ho fōfō wakai ki he ki whiwhine mui koe ni. Ko siana e saiga na toki te raku manau ko whamu na kuhara ki toki. Pas pagi ai! Koe whaiva mui pe po koe o tala monu ki e kaina me funga where ave e pono. Koe ta monu pe ko kipi pe mo whinga o whai pe a ofa mua ki si masu ta ko monu ia ofa. Malo pito vai, pe kasi mai vai, malo. E tan koe ni ko koren ki e ka mea ke tā mana o whasi, ka rotonga te teo e ki request koe ni. Malo. Ai tā mea o ngari hela. Ai ki māka